bae. Weh, Din, watuk kau kayak truk mogok, grok grok grok. Jangan-jangan kau kena kutukan TBC. Emang yang kena TBC, tapi tenang, wis minum obat 3 minggu. Jare dokternya wis ora bakal nular maning. Orang dulu jere sapa, tapi nyong jaga jarak sedikit ya. Nyong asih pengen bojo kok. Santai John, TBC gue utuh penyakit kutukan. TBC bisa mari asalkan pengobatannya rutin. Ngono lho John. Ih, kok pada jorok-jorok banget, apa pada repot disaponi apa ketriwe sih? Di apa mas? Ngelapi motor, Bu. Ya iya kayak kue, pada dibersih aja pada jorok. Mas, tak ngomong ya, jere kasih Udin ya. Nang TBC ngerti apa ora sih? Hati-hati loh mas jenengan ya mas. Soalnya kok ya ngerti TBC kok kena bisa tangannya kayak karo tatap-tatapan kok bisa menular. Ih, gedeni banget apa ora sih? Walah, Bu. Nyong ini berdeleng-delengan karena rebutan pem ya. Apa ya? Nah ini aja cepat-cepat karo kayak medeni lho, kayak lho mas. Kayak mau malah jenengan malah bahaya. Mbok jaga jarak. Sing tenang Bu, TBC kan ora bisa nular lewat tatapan mata. Apa mani nular lewat rebutan jemuran. Ngarang bae Nek mas ora percaya, jenengan. ngesuk bareng mayu melun nyong maring puskesmas. Mas Jono bae sing melu yang tak emo mas wedi mah. Pasien atas nama Pak Udin, silakan masuk. Gimana kabarnya Mas Udin? Obatnya masih rutin diminum kah? Masih Dok. Alhamdulillah batuknya sudah mulai berkurang. Alhamdulillah. Masih temennya ya? Iya, Dok. Kok jauh duduknya di pojokan? Cuma deg-degan. Katanya TBC bisa nular lewat tatapan. Terus kata si Udin kalau udah pengobatan 3 minggu sudah tidak menular. Apa bener, Dok? Oh, nggak gitu. TBC itu menularnya bukan lewat tatapan, tapi lewat udara. Jadi pada saat Mas Udin batuk, kan kumannya ikut keluar. Nah, itu yang buat nulari. Tapi kalau Mas Udin udah rutin minum obat, apalagi sudah 3 minggu, kan batuknya biasanya berkurang. Jadi penularannya juga berkurang. Gitu. Weh, rungokna John. Aja ngomong masker double, kok malah semaput kok. Iya, yang penting Mas Udinnya rutin minum obat selama 6 bulan. Jangan putus ya, biar sembuh total. Terus maskernya tetap dipakai selama masih batuk-batuk sampai Mas Udin sembuh, ya. Begitu? Ya siap Dok, saya sudah janji sama paru-paru saya. Oke. Mas Udin. Mas, anak lontong ya Mas dengan jenengan ya. Maaf ya Mas, wingi ibu gak tahu karo jenengan ya Mas. Pak, makasih Bu, tolongnya, lontongnya. Oh iya. Bapak Bu nyuwis kebal menang gosip, menang TBC. Iya. Sehat-sehat ya Mas. Tetap semangat. Pasti Mas Udin sembuh dari TBC ya Mas.